Baptist Church, Checkon, Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda Jishu Khrista mingli salam sādalei. Na achina khare sāsāakha, kala TBC Checkon li ngasunngai akha, ishiwui channel hili follow sāmilu. Kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung sāmathākhuida, achiwui chānkaphā hi nganārumluishitsa. Saikorali sokhami ngasāranu. Ishi Tangkhul Baptist Church Checkon hili Sunday kachida Varivarana ithumli chapmai kathar theingasakchinga. Arui ngathorla kharam ungvāda ungkhangasam, rākhangasam zangda, arui ngathor khare sāda rākakā zangsāakha, kala kasāngkhui thili Checkon hili ungkakā zangsāakha nathum saikoralila welcome sādalei ko, sokhami atam sāranu kaji hāngngai. Thuikahai Sunday, ithumwui leikashi Ojā Sojibem Thumrana, "My grace is sufficient for you." Iwui lukhamashan hi nawui vang shapa kaji maramli pheingarumda sokhami atam ngasāhaira. Topic hi, mina ningyāng ungkhavai maringalu, kha Varivarana ningyāng ungkhavai ringlu kaji maramli pheingarumhai china. Mibingna ningyāng ungkhavai kharing kaji hiya chotnai. Kha Varivarali ningyāng ungkhavai, Varivarana nali ningyāng ungkhavai ringlu, chiva athishurda okthuilu. Mibingli please sākhavai masālu. Miwui mangāliva mibingli ningyāng ungsakra, minava ningai mathānai, ngahāntheinai, ringphālāk kahai mina, ava acham khamathā mina da hāngkhavaina da. Mibingli ningyāng ungkhavai nawui acham khamathā hotnalaga sākhaningra, shimli ungda na ungchapra. Machotmala chi. Na ningyāng ungsakrala mibingli? Na pava ningyāng maunglasei. Chili kahāng sākho arui ngathor matui chi. Luke chapter 16 verse 15 li, Lashio Jacqueline na mathālāk eina shenglain pāmihaira, ina akha chi pāluike. Ana athumli hānga, mibingwui miktāli nathum khalatta mashungkhui khavai sāzata, kha Varena nathumwui wuklung theisera kaja, mibingwui miktāli khamathāna da kakhui hiya Varewui miktāli ningkakachaiya otna. Nganālu. Mibingwui miktāli khamathāna da kakhui hiya Varewui miktāli ningkakachaiya otna. Thākha mili ningyāng ungkhavai kasā hi khamathā otna da khuila? Varivarāwui mangāli ningkakachai otna jida, nana miwui mangāli mathāya, mathāya da hāngkhavai sākazat, mili please sākhavai sākazat kaji hiya Varivarāwui miktāli, Varivarāwui mikyanli ningkakachaiya otna jida, shingra, machukyangra hi. Ithum kachungkhana mipā china ningyāng ungkhavai, iwui boss pā china ili ningyāng ungkhavai, akhavā mangāli i, akhavāna ili ningyāng ungkhavai, tarākha hotna chi. Kha ili nawui akhavāpāwui atungli akhavā khameiya, hakkhameiya Varivarā lei kajipa chi malai chi. Laga thang khanina nawui akhavāna ningyāng unglāk haira, machilāk china lei. Khiwuivang, nava khavāta mi sāhaomo. Nana khamathā sāmilala nawui akhavāpā chi khavāta mi sāhaomo. Chieina ningyāng maungngasakra, akhana akhali ningyāng maungngasakra jiko. Chiwuivang eina Varivarā ali ningyāng ungkhangasak kaji chili focus sālu. Tuipam hi Luke 16:15 li khipāna khipāli kahāng do, Pharisee bingli Jishuna kahāng tuina jiko, shingra. Miwui khayā khuikhavai sākazat, number one, Pharisee bing otsakna. Mibingli ningyāng ungkhavai sākazat athum otsakna. Mibingna phai, mibingna ava tithes miya, mibingna ava thang kachida fasting sāya, ava mibingna ava khamathā ot amangna sāya, ava katharana da hāngranu da, ava seihā sātheilāka da hāngranu da, khorei shongfa khoreili, chanreili seihā sāzatda jida. Tui khamathā thā hāngsanglaga seihā sāzatda jida, Pharisees bingna. Laga mibingna, oh, ava seihā sātheilāk, awui tui khamathā hāngkhavai malei, tui kashim hāngkhavai malei jida. Seihā kasāwui ponglila athumna sātheimeikap kaja mi sāngai jida Pharisees bingna. Kha Varivarāna kahāng khi do, wuklungna khamathāyana. Nawui khamorli tui tarākha phorsangda, kuitarailaga seihā sālala nawui wuklungna iwuili marāshungmana jiakha aremana jihaoda. Mili please sākhavai sākazat khipā do, Pharisees bingna. Arui ngathor hāngda khaleiya, Pharisee masālu da kahāng thāna. Don't be a people pleaser. Mili ningyāng ungkhavai maringalu. Pharisee thāda maokthuilu. Mibingna, a phānai, a sātheinai, a themnai kaji chili, a kachangna da mazatlu. Khiwuivang khala jilaga mibingwui miktāli khamathāna da kakhui hiya, Varewui miktāli ningkakachaiya otna. Ithum kachungkhana naoshinao sāda leilaga avāvali kathāda ningyāng ungngasakra do, kathāda sākha ishāva ishāvā ningyāng ungngasakra do da hotnai. Masālu jin nim ko. Mina ningyāng khaung kaji hi masālu, nashāva nashāvāla ningyāng maungngasaklu kajiva kahāng maningmana va. Kha ithum hi mili ningyāng ungkhavai sākazatli mibingna nali control rāsāthuikahai lei jina va. Chiwui khanangmei chi kahāng sā ko, ya. Chiwuivang va. Avāvali ningyāng sāda maungngasakra do, ningyāng ungngasakra. Nawui akhavali sāda ningyāng maungngasakra do, ungngasakra. Kha ningyāng ungngasakvai hotkhanāli khayonnali vātāthuikahai nangva jino, ina hāngra arui nganālu. Nawui naona nali ningchāng, nawui ningchāngmeikap kaji chi ana sākhami atam tharan na ningyāng unglāka, nawui nao thei. Ramamān chieina, youth akha sāmān chieina, kathāda ramamān chieina ngasotnaoli kathāda please sāsi do kaji hi vātamthuihaowa. College li vā chieina mibingna ili reject sāpaishina kajiwui khangachee kachungkha leilaga, aruihon youth bing kachungkhana college li tamzatda khalei kachungkhana mibingwui alungli zangpaikhavai, awui ngasotnaobingwui marakli ala zangpaikhavai, awui ngasotnaobingna kasā otsak chi sā jila, awui ngasotnaobingna khangavai sari aman kasak chi sākhavai avāvali demand ungsā jila. Khanuithot kachungkhana aruihon FOMO da kaphaolāk kahai leidei, fear of missing out. Abbreviation nei. Fear of missing out. Kathā do? Social media li amu post kasā tharan, nawui amu post kasā tharan, na hi social media li amu post masālākthuakha, na hi ngachee jila. Mibingwui mangāli i mazangpaithupaishina, mibingna ili matheipaishina, mibingwui mangāli i makaphao mi ngasaipaishina chang, mibingna i khipākhala da matheipaishina da, na hi nala Facebook li post sā, Insta li post sā. Ha? Nawui vang. Your fear of missing out. Mibingwui vang kaphaning dala. Mibingna ili social media masingmanei jipaishina. Hikathāwui khangachee leilaga okthuida khalei youngsters, teens, youth kachungkha leidei aja. Mibingna theimikhavai nala post sāi jidei. Mibingna ili ningchāngkhavai, mibingna ili like nammikhavai ila post sāi jidei. Chiwui kakhalatva mibingna ili theimi ngasakngai kaji lam maningla. Mi katongana ili machut ngasakngai, mina ili mathāi da hāngngasakngai. Kasāda mahāngngasakngaira do. Mina na mathāi da hāngngasakngaira. Kasāda, oh, ashi pastor chi mathālāk da hāngngasakngailāksei. Kachili focus sāthuikahai atam tharanli kasak akha rāthuihaowa kaji hāngsa kajina arui ngathor. Mibingna ava ngasophai, ava phai, ava laolāka, ava themlāka, sātheilāka, ava phālāka, acham phānai, ngahāntheilāk, ningai mathālāk, et cetera, et cetera. Tarākha hāngkhavai ithum kachungkhana hotnai jiko, mili ningyāng khavai. Miwui mangāli kaphā mi ngasāngaisera, kha mi kachungkhana miwui mangāli kaphā sākhavai hotnā kazatli, mina ili accept sākhavai hotnā kazatli, masākharan otli vāsāthuihaowa. Makhamashunga mirinli vāringthuihaowa. Ngasotnao lungli zangpaikhavai da athumna kasā chi vāsai. Athumna khamang chi vāmangthuihao. Athumna kashei chi vāsheithuihao. Athumna na chi mamangakha, na chi masheiakha, na chi masāakha, naliva mangasomara kaji chili ngacheehaoda, makhamashung chila thāda vāsāthuihao. Mamashungmana kaji thei, thālala vāsāthuihao. Mibingna theimikhavai. Acceptance ningchāng. Mina nali approve kasā, mibingwui approval phā. Mibingna nali accept sāngasakngai jila. Mili ningyāng ungngasakngai jila. Chithākhameina ajawui okathui hili mi kachungkhana worrying about what our friends will think of me. Iwui ngasotnaona ili khi phaningra do? Iwui khongnaina ili khi phaningra do? Kaji chi phaninglaga chiwui athishurda okthuiya jida, act sāi jida. Nawui khongnai mashina nali kathāda phaningra do kajiwui vang na okthuirala? Nawui ngasotnaobingna na kathāda okthui, kathāda ava kathāda ringdo da yangda lei jihaoda na chiwui chili ali ningyāng khavai okthuira da va, ringra da va. Awui ali ningyāng khavai na sāmira da va. Masāmirar. Mili please sākhavai kasā, athumli ningyāng khavai sākazatli, makhamashung ot vākasā, kala mamashungthura kaji theitheilala mahānglengthu jida, aruihon khanuithot kachungkhana. Khamashungva nana sāda khaleidala, makhamashungva nawui ngasotnaobing sā jidala. Kha nawui ngasotnaobing chi nali mangasongaithu khiwuivang na nisha mashinthuda. Chiwuivang eina athumwui otsak chi makhamashung otsakna kaji na theilala, athumwui marakli zangpai khavai, fit in sāpai khavai, nala nisha ungtei jila, ungshichin phok thuihaowa jila. Makhanangna do. Laga kathemabingna kahāng, "The fear of sharing your faith is a sign of people pleaser." Jina. Nawui theikakhui, nawui khamashung, hi mashunghaira theitheilaga mibingwui mangli mahānglengla, khayon ot chi vāsāthuihaira jiakha, na mashunga da hāngralāsa. Chāmkhamang chi mamashungna na theilaga, laga nawui ngasotnaobingli ngasopai khavai da kateomangra jipairala. Mamashungna iya mangmara da khiwuivang eina mahānglengthu. Khamashung chili mashunga da mahāngkhalenga a chiya, mili ningyāng ungkhavai sākazata mina da kahāng sāna. Ina ngasotnaowui ngachaili, mili ningyāng ungsak theilāk kahai ngasotnaola ngavātla maningla. Nang, nathum ngasotnaoli zangleira. Akhavā rāra leikha ot kharit rit chi makhāngkharar china khāngra. Khamakhao chila zangsāra. Akhavā makhalei atamliva kasā pamra. Laga mibingna theipairanu da, hakmeikap kaji, oh, pangla kho da hāngpairanu, mibingwui approval, mibingna ava sāthei, ava panga da hāngpairanu da, kharit rit vākhāngrek laga kasā hila ngavātla. Kayākha sāngda vāra do, masāngmana. Mibingli no da mahāngkhalengwui vang, yes, yes, yes da hāngkazatwui vang, na khalatta makhamashunga mirin chili vāringthuihaowa kaji kahāng sākho arui ngathor ya. Chithāda vāshung kaji eina kathā do, yes, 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 yes da mibingwui mangāli fit in sākhavai hotnakazatli, nala a thāda wonthui mamānhao. Ai, nali growth maleilo kaji maningmana. Mai mashālāk leisai, kha mai shāmeithuihaowa. Phālāko. Smart masāsāmana, smart sāmeithui. Phālāka. Khareli sari thāda masātheisāmana, ara aling so china sātheithuihaira. Phālāko. Chi masālu kaji maningmana. Kha henlāk eina masākharāna, makhamashung, ngasotnao ngavākhavai, ngasotnaoli fit in sāpai khavai da, na chi nawui identity thāda shimānhailaga, miwui identity copy sālaga chili fit in vāsāthuira jiakha chili yonna da kahāng sāna. Mamashung. China yonthuihaira da kahāng sākho, yang growth maleilo kaji maningko. Sari masālo kaji maningko. Sālo, sātheira. Tamkhuiserra, mi katonga ithum tamkhuiserra. Kha masāranga, kachili, where do I draw the line? Kachili i line khānra do? Kachi eina nangda limit lei do? Hiwui thili katharāda kānpaira do? Mahenpai, kachi eina nana vāpaira, kachi eina nana mavāpaimara kaji chi na makathei masāpai. Mibingli ningyāng khavai sākazatli boundary kānshok thuikahai kachungkha lei kajina. Chithāda vāshung chieina, i hi khipālākkhala chang da identity crisis leikahai mi kachungkha leina. I khipākhala da malaikahai ara. I machithāsāmana se, i khipākhala da vāmalaithuikahai. American wui actor akha Miley Cyrus hoda laa kasā mina. Ana Hannah Montana kaho movie chi kap chieina, Hannah Montana wui character hi ana thangkachida pālaga Hannah Montana wui character, awui otsak, awui acham aram, awui pāng khamazik ara, awui sari sangkakhui, awui tui khamatui, ana mili smile kasā, ana mili chān khangazekli kathāda matui, awui akhon kathāda sem, katonga hi imitate sāpamlaga ara Hannah Montana wui character ana ngareoki jihaomo. Chieina awui maramli, awui acham aram, awui otsak asak ava tamtamlaga Hannah Montana movie chi kaplaga award samphanghaoda, Disney award samphanghaowa. Laga ara Miley Cyrus na ali interview kasā atam tharanli kathā do ana, i khipākhala kaji i malaihaira jidai. Iwui originality shimānhaira jidai ana. Khiwuivang? Ava miwui character copy sāzatlaga, zingkum chirangkha acting wui vang leida, Hannah Montana wui acting, awui khamatui ara, awui laa kasā ara, awui chān khangazek ara, awui sari kasang, chikathā awui acham aram otsak tamthuihaoda, a khalattawui originality chi shimānhaowa jida, a ningchotlāk eina ali MTV li interview sā atam tharan chaplaga hāngda, "Where is my identity? Who am I?" Mili imitate sākazat shong, nawui khamathā shimānhao, nawui originality, uniqueness shimānhao, na Hannah Montana ngasāthuihaila. Yang? Mipā chi mathāya chiwui vang eina a copy masāpaimana wo. Mipā china ningyāng ungkhavai sākazatli, awui ningkachāng chi sāmira da hotnakazatli, na khipākhala chi shimānhaora shingra. Chieina na chi na sālu. Mili ningyāng ungkhavai otsak, mili ningyāng ungkhavai sāzatakha, na khipākhala shimānhaora. Varivarana khami gift chi miss sāhaowa jiko, mili ningyāng ungkhavai sāzatthuihaiakha, awui ngarānkahai chila miss sāhaowa jiko. Fearing the rejection of other people, fearing too much what other people will think of you. Rang? Mibingna ili reject sāhaipaishina da khangachee. Mina ili kathāda phaningra do da khangachee. Chili fit in sākhavai hotnakazatli yonthuikahai kachungkha leiya. Chila Chānsam 29wui 25 kapā atam tharanli, Proverbs 29 wui 25 kapā atam tharanli, miwui khangacheena khalen sanga, kha Proholi khangachee mi khikha mathāmana. Tangdiliva shamnāda khalatluisai, mamashungnei chiva maningva, kha shamnā khalei. Miwui khangacheena khalen sanga, nana mili ngacheeakha, mili please sākhavai hotnakha, china khalen sangi jiko. Kha Proholi khangachee mi khikha mathāmana. Shepshi tuina pāga, New Living Translation li, "Fearing people is a dangerous trap, but trusting the Lord means safety." Mili ngacheeda mili ningyāng ungkhavai sākazat miwui vang kharingnei jiakha, hi dangerous trap nei. Dangerous sāmeikap kaji khalennei. Kha Varivarali kachihān shitkasang kaji hiva safety nei. NKJV li, "The fear of man brings a snare, but whoever trusts in the Lord shall be safe." Mathānamla hi. Hang? Ithum kachungkhana mili ningyāng ungkhavai sāzat, mili please sākhavai sākazatli, mina mathāya da hāngkhavai sākazatli, mashak sāran sārila shaksāthuihao. Mina mathāya da hāngkhavai miwui approval, ningchāng vang eina, mamangranla mangthuihao, mashairanla mangthuihao, mamatuiranla thāda matuithuihao. Sāpaila hi. Vareshinao eina sā ringpaila. No. Masāngimana. Masāra. Nawui originality shimānra. Masāpai. Avāvali ningyāng ungsaksa kasāda, mibingli ningyāng ungkhangasak mirin ringpai ko. Kha mili ningyāng ungkhavai sākazat shong, masāran, mazatran, masākhangayi, masāthuihaira jiakha, chi Varivarawui mangāli ningkakachai ot ngasāthuihaowa. Nana mi kateiwui vang maphaningla khalattawui vang mang okthuira jiakha chila yonei, ina chi phaningngasakngaiya kashong. Chieina mili ningyāng maungsakmara jihaoda, thāda imang i okthuira kachila, chipa chi sālu kaji maning, chibing chi narcissist onthuiluihaora, maningmana yang? Chipa chi, chi kahāng maningnei. Miwui approval, mina ningyāng khaung kachila darkar sāi. Kha mina ningyāng ungkhavai sākazat shong, khamashung masāshokrarthuwa jiakha chili yonhaowa da kahāng sā ko, phap matānghuilu. Mina ningyāng ungkhavai sākazatli masāran vāsāthuihaowa. Mina ningyāng ungkhavai sākazatli na khalattawui identity shimānthuihaowa, nawui originality shimānthuihaowa jiakha, Varivarana nawui mirinli ngarānkahaiya purpose, kharin chi maungshungthuwa, chi kahāng sāna. Varivarana nali ngarānkahaiya, nawui mirinli hi sāngasakngaida ngarānkahai mirin purpose chi maungshungthuwa. Chiwui vang eina shingra, nana miwui kaphaning, mili ningyāng ungkhavai mang sāzatta jiakha, nali Varena kaho, Varena chihokharāwui kharin chi maungshungthumana. Kakhaneli, nana miwui ningyāng ungkhavai, mibingli ningyāng ungkhavai mang, mibingli please sākhavai mang okthuiya jiakha, nana mi kateili saknana khuihaida athumli ningyāng ungkhavai sāthuihaiakha, Varivarapa hi nawui mirinli teosangthuihaowa, kha mibingpa hi nawui mirinli haksangthuihaowa. Nalo. Nana mibingli focus sālaga mibingli ningyāng ungkhavai sāzatthuihaoakha, sāzatthuihaiakha, nali Varivarana plan sākahai, na Varivarana nawui mirinli hi sāngasakngai kaji chi shimānthuihaowa. Kakhaneli, nana mibingli ningyāngkhavai yang, nana mibingwui vang nada okthuithui atam tharanli Varivara pa chi teothuihaowa nawui mirinli, kha nawui mibing pa hi nawui mirinli haklāk kahaiya mi thāda nana khuithuihaowa. Varivarali khanukli haihao, Varivarali teonathuihao, mibing pa nawui vang haknathuihao. Chieina nawui importance hi mi pali mithuihao. Ai, mibingna ili kathāda yangrāra, mibingwui mangāli kathāra, i kathāda lei, mibingna ili phaida khuika, chakshida khuika, kathāda kaji chi ningli phaninglaga kazatwui vang eina, na hi secure sālāk kahai mirinli maokthuithu jida. Ya. Prison. Phatop akhali nali narao jida. Khiwui phatop? Mibingli ningyāngkhavai, mibingna phaida hāngkhavaiwui, people pleasing wui prison akhali okthuihaowa jida. Khanuithotbingli hāngakha, khanuithotbingwui terms eina peer pressure hoda ngasotnaobingna sāserhaoda ila sāra. Khamashung makhamashung mathei, makhamashung mathei, thāda ila sāra. Ngasotnaobing sāserlaga. Ha? Youthbing mangli kahāng maning hi. Avāvāla kachungkha zangni no. Ukhrul shong kāyangra, achon Ukhrul shong kā. Laga Shirui Langtang shong tāyangra, Lunghar chi shong chi gari thaotākha. Shim maleikasā ngahong pamli. Shongfa phei katongwui shim pemhaira de, mapamkapai shim ko, pampai chi shim maningla. Compensation ungra jaomo. Yang? Shāranu hi Tangkhulnao katongna shāranu. Media wui through eina. Vareshini jida ishi. 125 Vareshi, zingkum shākha makathā phangā kāhaimi, kakharamwui azak maningla hi. Yona Ukhrul kāyangra, compensation ungra jana shongfa phei shim pemhaira, pamkapai shim maningmana. Pheisā double, pheisā samphangkapai. Compensation vang. Ana rāsākara, rāsākhailuihaora, laga pheisā double samphangkhavai. Langtangwui eina arui Central Jail wui eina vākaphok hi. Pemda shim sāda ara, Lunghar thāda kāntālaga shim marda sāhaira. Khipāda ishi Tangkhulnao de. Vareshi de, zingkum shākha makathā phangā kāhai Vareshi de. Laga ara kathā, as mamashungmana mavāsāsa kajipa hiya, phraktāhaila, amang eina. Vāsāserhaomo katongna ripri vāsāthuiserhaomo. Mavākasāpa shiya, khayākki chi mong thātong tāthuihaila. Mangkhama mi thātong tāthuihaila. Chieina kathā peer pressure. Khongnaina vāsāser kaji eina, nala mamashungmana kaji thei, thāla nala vāsāhaila. Ina hi mavāsārāmasa, kakharam sāthuihaorasa chi phaning jila. Aja ithumli development hiyākha slow sāhai khiwuivang do, compensate sākhavai hotnā kapamli shongfa maungrarthuila, development marārarthuila, nali pheisā mipamhao, nali pheisā mipamhao. Laga pheisā ina khi sāvai? Gari lovai. Aja thāda shivam, aja thāda shinvai. Laga development. Na gari va unghaira, gari va thik lohaira, Ukhrul town kāhaira, gari pemhaira, shongfa maungranga. Gari a pemhaira de, shongfa maungrang. Nawui shimli gari mathāzangpaimana jiakha na gari reda lola. No. Shongfa reda sāra dala. Chiwui thili gari lonaora dala. Aja ishi Tangkhulva, chiyākha kakharam mirinli okthuida. Vaishinaisa, khanangnaisa, khayāknaisa. Peer pressure. Mamashungmana kaji thei, kha nawui khongnaina vākasāwui vang nala shim vāsai. Masārānmana kaji thei, kha nawui khongnaina vākasāhaoda nala vāsai. Ishimang phraktāhaida vāsāhao. Athumshi vāsāserhaida lei. Yani ishi mavākasā ishi, ishi phraktāhaola. Laga mibingna nashina rāsāhaonu, rāsāhaonu jihaida thāda vāsāhao kaji mi zanglei jida. Nganuilaga ishāva longna, ava ila chili vāka, mavāpaimara. Thākha iwui ngasotnao vālaga, da compare sāngavai naoshinaobingna. Ai ishāva long khi hāng do. Nawui ngasotnaopana pai zākha nala zāla, jida. Khararnaobingna. Tui chi mamathālākmana kha. Nawui ngasotnaopana pai zākha nala zāla. Mavāpaimara na. Ana khavāna, ashina khavāna, na mavāmara. Ana kashaina, na mashaipaimara. Nawui ngasotnaobingna thong chili vāngoktālaga vāthiserhao jiakha nala vāthihaola. Sine khararnaobingna. Ang? Mamashungna do je. Nawui ngasotnaona pai kazāwui vang eina nala pai zāra ji machipaimana. Ang? Chieina ngasotnaobingli focus, mibingli please sākhavai hotnazatakha, mibingli ningyāng khavai hotnazatakha, nawui mirin hi chotna ko. Ithumna Bible li kapā atam tharanli, Varivarali leishi, kha mi mayang thuihaida, mili ningyāng khavai sāthuihaida, khamashungpa chi mazatla khanguipa zatthuikahaiwui otshot Bible lila kazango ina akha hānga. Number 1, Peter. Sākhangathana, Jishuwui closest friend na, Jishuli pikhangaruma, phazā khangaruma, awui sākhangathana, Jishuwui favorite friend na. Jishuli ngasoda tara tungli kazata mipa china. Kha Jishuli tukkhui chitharan, tukkakhui chitharan, nala Peter, nala Jishuli ngasosai, nala awui mina da khangahān atam tharanli, mibingwui mayangda, mibingwui mangāli ma machilengthu jina. Hang? Ma jiakha kathao, mibingli shao yao ma, manushi yao, lungkui eina horkhui yao ma, Jishuli kahor thāda. Chieina mibingwui mayangda, mibingli ningyāng khavai sā atam tharan, ana khi sādo, three times, I mipa hili matheimana da deny sāna. Mili ningyāng khavai sā. Mibingli please sākhavai sākazat. Chimangla, Bible li Jishu Khristali shaothathaora kaji atam tharanli Pilatena Jishu hi innocent na kaji a theivai. Bichar kavā atam tharanli Pilatena khi hāngdo, "I find no fault in him." Jishuwui, khuirāhai Jishuli khayon akhala ina matheimana, he is innocent jida. Kha yarui shongfana sāthathaolu, crucify sāhaolu, sāhaolu, chieina kathādo ana, cho, nathum sākapai sāhaolu, i matheimada pāng. Innocent na ali free sāhaipai dala, kha mibingwui kaphaning sāmi jiko. Joseph, awui amangarā, awui chinaongarā tharāda khalei da. Chinaongarā tharāda kachina Josephli yuishiya jida, avāvana leikashiwui vang. Laga amangarābing china raopamli yorsāhaoda Josephli kasā atam tharanli, tharāda kha katong china okay da mayao jida. Kachiwui chieina ama akhana Reuben kaho amapa hina, ameingarā, chinaongarā, paisho Josephli yorsanghaoki kaji hi mamashungki jihaida. Mungtang jihaida, hi mamashungmeida, da vāhānglākda, Reubenna. Ang? Khararchan yungpaira. Kha kathā, amangarābing chili please sākhavai, okay. Thālala kathāora. Khamashung mamashungmana kathei. Kha kathādo, manganingmirarthu jida. Chinaongarā tharā china pressure khalei chiwui vang eina, okay, da yorhaowa jida. 2 Corinthians akhum 10wui 18li. 2 Corinthians 10 wui 18 li. Khikhalajila Prohona phāi da kaphaning mi chili khuisangkapaina. A khalatta phāi kaji hi khuisangkapai maningmana. Nganālu. Prohona phāi da kaphaning mi chili khuisangkapaina. Kha a khalatta phāi kaji mi chi khuisangkapai maningmana. You may brag about yourself, but the only approval that counts is the Lord's approval. Mibingna phāi, na khalattana phāi kaji chiya aremana. Kha Varivarana phāi da kahāng hina count. Approval, Varivarawui approval pa hina akachangana khuisangkapaina jiko. Chiwui vang eina ishi ngarā ina hi hānga kupsanghaora. Nganālu. Mili ningyāng ungkhavai sākazatwui kazāt hi kathāda raipaira khala, ina apong kathum hāngra, laga kupsanghaora. Mili ningyāng ungkhavai kazāt kazāda lei jiakha, number 1, even God cannot please everybody. Varivarali tangdala mi katongali ningyāng maungngasakramana jida. Arui atam hi government eina ishi Checkon rai sāleila. Yang? Khaninili ningyāng maungngasakmara da Varivarana. Akhali ningyāng ungngasakra, akhali suitā ngasakra da. Team khani football rao jidala. Team khanini hi akashongla seihā sā, team akhala seihā sā. Khanini seihā pānglāk sā. Kha team akhamangna yuira da, maningmala? Team akhamangna yuira da. Akhava chapra da. Mayuithu chiwui vang chapra da. Varivara, a eina tangdala khaninili ningyāng maungngasakramana jida. Akhali chapngasakra, akhali ningyāng ungngasakra da. Varivara a mashāla. Ukhrulli kapambingna tara tāngnāhaira, ngayā tara honkazatwui vang, ya, kazing romilu da chapda seihā sālei. Imphalli kapambingna tara phongvāishina kazing marolu da seihā sāra. Varivarana khaniniwui kaphaning maungshungmimara. Akhawui kaphaning ungshungra. Kazing rokha rora, hāngkha hāngra. Kathemabingna kahāng, "Only a fool will try to do what God can't do." Mangkhama a china Varivarana masākashapa chi sākhavai hotnara. Aja mili ningyāng khavaina okthuida lei jiakha, mibingna nali please sākhavai okthuida lei, ringda lei jiakha, Varivarana masākashap ot chi nana sākhavai hotnazatda lei no. You are a fool. Na mangkhama mina. Kahāngda hi. Miwui approval vang, mina nali phaida please sākhavai ningyāng khavai ot ringda lei jiakha, Varivarana masākharar ot nana sāra da. Kali vāra khala sei, tangao. Mili ningyāng ungkhavai hotnā kazat, maungtāmara, chi kahāng sāla. Mi katongana phai machimara nali. Akhana phai jiakha akhana lunggui hora. Ningdo. Mi katongana, oh, ava phānai ji mangvāsāmara de. Nali mi tangkhaina phai jira, mi tangkhaina maphāmana. Phānai sei ava sei nang vang phāmala ji. Sāvali akha leiwo. Mi katongana phāya kaji mangavāmana. Khiwuivang do, mikumo ithumbing ya finite being, ithumwui fragile, kaikapai, yonkapai mina. Mi katongana nali phai, phānai da hāngki kaji zimiksho akhamang lei. Katharan rao, na thithang ot. Na funeral li, na makaphā akhala marāhāngmara. Phānai. Society nala phānai da shokhāngra. Longnao nala phānai da shokhāngra. Nawui khamathā mang shokhāngki kaji zimiksho akhamang lei ko. Nawui funeral mang lei ko. Khangateiliva na maphāmana. Number two, you don't need everyone's approval to be happy. Number one na khi do, even God cannot please everybody. Varivarana nala mi katongli ningyāng maungngasakralaga, nana ningyāng khavai, mili ningyāng khavai hotnazatda va, maungtāmara, masāla. Number two li, na ringphākhavai, na mathānda okthuikhavai, mibingwui approval darkar masāmana. Mibingna ningyāng khaung darkar masāmana. Maphā. Na ringphākahai jiakha mibingna nali mathāda mahānglala na ringphāpai. Mibingna mathāda hāngranu, mibingna ili phāda hāngkhavai approval phāzatlaga na ringphāra kaji impossible na. Happiness kaji hiya, mina na mathāi kajiwui vang happiness marāmana. Happiness is a choice. Hiya nana kapangkhui hi jina. Ha? Ringkaphā, ningyāng khaung, khamathān kaji hiya, ina kapangkhui hi dei. Iwui choice se hiya. Mina nali mathāi chiwui vang na ringphāda okthuira jiakha, mina mamathāmana jiakha na chapla. Mina mamathāmana jilala, mina chakshi jilala, mina mathāi jilala, nana i ringphāda okthuira jiakha, kupaira dala mamathāmana jilala na ringphāra, nawui choice se hiya. Mina nali handle dominate masāpailaga. Mina i chakshi tang hon na chap, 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 chakshi chi shon haoda chap shon. Mina mathāiwo da hāng tang hon ringphākhui. Laga kha machakshi chieina thāda chap luyao jilala. Mathāmana. Romans chapter 12 wui 2 li kapā atam tharanli, "Do not conform to the patterns of this world, but be transformed by the renewing of your mind." Hili answer samphanghaira ko ishingra. Mibingli ningyāng ungkhavaiwui kazāt kazāda, ni mibingli ningyāng ungkhavai mang okthui zatda leiya jiakha, Romans 12 wui 2 chi ungpālu. Be transformed by the renewing of your mind. Kha nawui ning chi onchang onngasaklu jilei. Ning onngasaklu jilei. Onpai chānu, ning onngasaklu da hāngla Bible na. Mili focus sāngasā chi, ning chi onhaolu. Laga Varivarali focus sālu, na khalattali focus sāhaolu, kajina ba. Ithum ngachaili, mili ningyāng ungkhavai, mibingna ili phāi da hāngkhavai, machukshonda ringda lei jiakha, thāhaolu, maungtāmara ko, na chotkhuivai. Khanaoli, number three, people are unpleasable. Mi khipākhali ningyāng maungngasakpaimana. Nana nashāvali ningyāng ungkhavai sāli. Exam chi yāngngaida pālaga, nashāva ningyāng ungsākhavai sāla. Exam yāngngaida pālaga pass sāhao. Then nashāvali, "Ava, ava, pass sāhaira," da hāng chieina, "Ah, pass. First, second, third rank li zangra dala," jira dai. Nang? Chieina lairik yāngda ungpālui, ungpālui kha third khui, chieina, "Ava cho, i rank li zanghaira, third khuihaira. Second khuira dala," jira dai. Yāngngaida pālui, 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 hotnālui chieina, rank khuihaira, second khuilānghaira ava. First khuira dala sai, jiluira dala. Kapen kavāla, chieina nashāva. Chieina, okay, first khuikhavai. Chithānai mapim pamla hotnalaga, cho, ava first khuilāk haira chieina. Letter mark khuishapdala, letter mark ungkhavai sānu, top li ungkhavai sānu, chirutla. Mili please sākhavai katang kavārala, mangavāmana jidai. Because human beings are unpleasable. Mikumo khipākhali nana ningyāng maungngasakrarmana jidai. It's their problem. It's not your problem. No problem maningmana jidai. Mibingwui problem maningmana, mibing chi please masāpaimana. Mikumo khipākhali please ningyāng maungngasakrarmana jidai. Athumwui problem. So don't try too hard to please others. It's a waste of time. Mibingli ningyāng ungkhavai pangna da mahotnalu. Aremana. Kathā sido, kha kathāda ringsido, Jishuli yanglu, awui thāda sāsa. John 5:41 hi pālaga paosana. John 5:41 li Jishuna kathāda sādo, hi yanglaga okthuilu chi. John chapter 5 verse 41. Ina mikumowui masot maphāmana. Sida. Chimang paomana. Kasāng. Ina mikumowui masot maphāmana. NIV li, "I do not accept the glory from human beings." Mibingna ili phāya na masot kaji kaji i maphāmana. New Living Translation li, "Your approval means nothing to me." Nana ili phāya da kahāng iwui vang kakhalat maleimana. Jishuna hāngda. Ithumva Jishuwui thikashura da. Follower of Christ. Jishuwui thikashura da. Ithumva khi sāra do? Jishu thāda ringra. Kathāda ringsido? John 5:41. Mikumowui masot maphāmara. Mikumowui approval maphāmara. Mikumona ningyāng ungkhavai mahotnā zatmara. Kha Varivara ali ningyāng ungkhavai hotnāra. Chithākha na khalattawui identity lila crisis marāmara. Varivarawui plan chila masāshimitmara. Nawui mirinli Varivarana hakmeikharda okthuira, ringra. Ringkaphā mirin okthuira. Arui ngathor rākahai ithum katongava mili ningyāng ungkhavai maokthuisa, kha Varivarali ningyāng ungkhavai okthuisa. Kha ringphālāk kahaiya, ringyālāk kahai mirin okthuisa kaji hāngngaina. Varivarana ithum saikorali somiranu. Amen.